Chinram Au Aw thazaang in pe in rak thlir rak ngai ringringtu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi November ni 18, 2025 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Falam pantu ralhrang pawl cu CNDF le CNA ṭangrual in an rak do ih ralhrang 10 an thi, ralthuam ṭhenkhat an long. Ralhrang kut tuar in Chinmi 366 an thi. Ralhrang bawi telin minung pathum an thi. Ralhrang 12 an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Falam pantu ralhrang pawl cu CNDF le CNA ṭangrual in an rak do ih ralhrang 10 an thi, ralthuam ṭhenkhat an long. Chin ramkulh Falam peng Vuibula khuapi ihsin Falam khuapi pan ih hmunram nortu ralhrang pawl cu hmunram neitu CNDF le CNA ṭangrual pawl cun an rak kham ih nasa zetin do awknak suak. Ralhrang lam mithi le hriamtuar an tam. Ralthuam hriamhrei ṭhenkhat khal an laksak thu theih a si. Mani November ni 17 zinglam nazi 8 le minit 30 hrawngah khan do awknak suak thok ih Chin ralkap ṭangrual CNDF le CNA pawl hin an rak sawp hrep ih ralhrang 10 an thi. An ralthuam hriamhrei ṭhenkhat khal an laksak ngah, tiin an sim. Tini sun November ni 16 khalah do awknak suak ih Kawl ralkap lam mithi le hriamtuar an um. An ralthuam hriamhrei ṭhenkhat khal Chin ralkap pawl in an laksak thei, tiah theih a si. Ni hnih sung do awknak ah Kawl ralhrang lam an tuar zet ih mani November ni 17 hi sun hnu deuh ah khan vanzam pali hmangin bom an thlak rero, tiah hmunram um pawl cun an sim. Thuthang hram cun tuizing November ni 17 ihsin Falam pantu ralhrang pawl le Chin ralkap CB le CC ṭangkhawm pawl cu Lianrih khualu ah an kap aw. Cun mani sun Pathian ni khalah kah awknak mal lai suak. Do awknak sungah ralhrang lam thi le hriamtuar an um vekin mipi ralkap lam khal hriamtuar an um ve tiin kan thei. Chin ralkap pawl in ralthuam hriamhrei lak ngahmi khal an nei nain kan fiah thei hrih lo, tiah a sim. Ralhrang in Falam an pan thu thawn pehpar in Salai Ṭimi cun hitin a sim. Ralhrang hin Kali thlanglam le Kali saklam hmunram an nor hnu October ni 29 hrawng ihsin Chinram lam an hun pan. Kali ihsin Taingen lam an nor vekin Vuibula ihsin Falam lam khal an nor ih tui kan rak domi pawl cu Vuibula ihsin Falam hun pantu pawl an si. Minung 400 ihsin 500 karlak hrawng an si ding. November ni 3 ah ralhrang in Vuibula khuapi an la ih Falam an hun pan. Vuibula ah minung 100 hrawng an tang ih minung 300 hrawng in Falam an hun pan. Ralhrang pawl cu Falam khuapi thawn peng 12 hrawng ih hla varkhat lam ral khuate pawl ah ṭanhmun khuar in an um. Mizan ah var rak kan an tum ih hmunram an rak nor. Tuini November ni 17 zinglam nazi 8 le minit 30 hrawngah khan do awknak suak thok ih sun hnu deuh ah khan jet fighter le Y-12 vanzam in bom vei thum an thlak. Ralhrang lam mithi le hriamtuar an um ih ralthuam hriamhrei ṭhenkhat khal an long ngah. Ralhrang pawl dung an sip lo ahcun do awknak sosang peh vivo ding. Kannih cun kan lak ngah zomi kan ram cu theitawk suah in kan hum ding. CB zawng in siseh, theitawk suah in kan hum ding. Timtuahnak khal ṭhaten kan nei cia zo. Asinain kannih Falam lam ahcun CB lawng kan si lo ih CC ralkap pawl khal an tel. CB le CC ṭangtlang in Falam pantu ralhrang pawl kan rak kham rero lai. Cuvek thotho in Taingen lam khalah ralhrang pawl an um lai ih CB sungtel PDF Zoland pawl in an rak kham rero lai. Hi pawl khal in Falam an hun pan thei. Cun ralhrang pawl ruangah Kali thlanglam ih mipi pawl cu Chin ramkulh sung ih ral hong tlan an um vekin Falam peng nisuahnak lam pawl khal ral an tlan ṭheh ruangah raltlan a thawng tel an um. Kum 10 hnuai tai cu 3000 lai an um. Upa le nauhak an zate kom cun 20000 lenglo raltlan an um. Tu hi thlatang a si ruangah khua a dai tuk zo, bomnak an ṭul tuk. Kawrhlum, puan le ei in ding bomnak an ṭul tuk. Raltlan pawl hrang ramsung hmun tinkim ih um mipi pawl khal in kan bawm thei a si le rak bawm cio hram uh. Bomnak pe duhtu pawl cun ziangtik lai caan khalah CNO, CNDF hnenah pehtlaihnak tuah in nan bawm thei ringring a si, tiin Salai Ṭimi cun a sim. Ralhrang kut tuar in Chinmi 366 an thi. Ralhrang in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lon kum 2021 February ni 1 ihsin 2025 October thlacem tiang ralkap kawngsil ih vanzam bom thlaknak in Chin mipi 366 an thi zo ih hriamhma ah 1100 lenglo an um, tiin ICA cun thu an suah. October thla sungah ralhrang pawl in Chin ramkulh sung bom vei 13 an thlakmi ah bom 20 lenglo an hmang, tiah an sim. Kan dung October ni 29 khalah Kanpalet khuapi number 2 Myuma veng Penghramual ṭhitumnak puai cu bom an thlak ruangah khuasungmi pali thi in minung 15 in hriam an tuar. 2021 kum February ni 1 ihsin 2025 kum October ni 31 tiang thuneihnak latu ralkap commission pawl ih vanzam bom thlakmi ruangah Chinram le Chin ramkulh lenglam, Sakai ramṭhen, Makui ramṭhen, Rakhai ramkulh sung ih um Chin miphun minung 366 an thi ih minung 1100 lenglo in hriam an tuar tiin hliakhlainak tuahtu ICA cun an report sungah an tarlang. Cuih tlunah kum 4 le hrek sung ralkap commission pawl ih vanzam bom thlakmi ah Chin ramkulh sung ihsin umnak inn 1100 lenglo, biakinn le phungki tlawng 81 le acozah inn 90 lenglo siat, tiah theih a si. Hi tlukin Chin ramkulh sung bom thlak an tuarmi sungah Mindat peng cu ralhrang pawl in vei 100 lenglo bom an thlak ih bom an thlak tam biknak hmun a si. Cuvek thotho in Chin ramkulh lenglam, Sakai, Makui, Rakhai ramkulh sung ih Chin miphun pawl umnak hmun khalah vei 88 lenglo bom an thlak, tiah theih a si. Tu khalah ralkap commission ralhrang pawl cun May thla sung ih an tuah tummi hrilawknak caan a nai vivo vekin vanzam thawn bom thlaknak pawl khal tuihlan hnakin a sa sawn in an fehpi, tiah ICA cun an sim. Ralhrang bawi telin minung pathum an thi. Makui ramṭhen Simpawngwai peng Kupin Takara lamzin ah PDF ṭangrual pawl in ralhrang pawl tomi mawtaw pahnih an rak kap ih ralhrang bawi Captain Su Kuku Mawng telin minung pathum an thi. Meithal zun hnih le cerek pawl an lon ngah thu Tayet pengpi Battalion 5 in mipi theihternak an nei. November ni 16 zanlam nazi 4 luan hrawngah Simpawngwai peng Kupin Takara lamzin ih ralhrang pawl tomi bulpak mawtaw pakhat le ralkap mawtaw pakhat cu PDF ṭangrual pawl in an rak kap. Mawtaw sung ih to ralhrang bawi Captain Su Kuku Mawng telin minung pathum an thi ih hriamhma ngah khal an um. Ralhrang pawl kut sung ihsin MA13 cerek bawm pakhat, ralkap form zun khat, MA13 cerek 20, AK meithal zun khat, 79 mm bom kahnak lawngchia meithal zun khat, 40 mm bom paruk le phone pakhat an long ngah. Tuvekin do an tuar ruangah ralhrang pawl cun Simpawngwai peng Kupin Takara lamzin kiang ih um inn pawl an nawk kang. Mipi pawl khal sahimnak ruatin khua an sawhsan. Hi raldonak cu Tayet pengpi Battalion 5 paralṭha pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Ralhrang 12 an thi. Naypyidaw Tatkung peng highway lamzinpi peng 241 lamah dungsip ih tlantu hmunram nor ralhrang pawl cu PDF pawl in bom an rak puah ih ralhrang panga an thi tiin Myotit peng PDF cun mipi an theihter. November ni 5 zinglam nazi 7 le minit 40 hrawngah khan Naypyidaw Tatkung peng Yatanami khua ihsin highway lamzinpi peng 241 lamah dungsip ih tlantu hmunram nor ralhrang pawl cu PDF pawl in lamzin ah bom puah in an rak domi a si. Ralhrang lam minung panga an thi ih minung pasarih in hriamhma an tuar. Mithi ruang le hriamhma ngah pawl cu cawleng pahnih in an phur. Hi raldonak cu Myotit peng PDF pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si ih thi le hliamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Cuvek thotho in Sakai ramṭhen Sakai peng Kantalu toll gate ihsin peng uk cazi Cawye Lun telin ralhrang pawl tomi mawtaw cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap ih ralhrang pasarih a hmun rori ah an thi. An mawtaw khal an urkangsak thei tiin Lin Yung Ngi Nawng Guerrilla Force ṭuanvo neitu cun a sim. Kan dung October ni 28 zan nazi 8 le minit 25 hrawngah khan Sakai peng Kantalu toll gate ihsin lamzin sukso mipi pawl tangka khawng ih puarthau peng uk cazi Cawye Lun le ralhrang pawl tomi duty mawtaw cu Sakai Mungyua lamzin ih um Sakai Phunsang tlawng kiang an thlen zawngah PDF ṭangrual pawl in an rak kap. Peng uk cazi Cawye Lun telin ralhrang pasarih a hmun rori ah an thi. Kah-awknak suah veten Sakai Phunsang tlawng le Division 33 ihsin ralhrang pawl mawtaw 12 rori in an rat ruangah paralṭha pawl cu duty mawtaw urkang ta in dung an sip thluh. Kannih cun mipi dotu hmuahhmuah cu ziangtik lai caan khalah kan do peh vivo ding tiin ṭuanvo neitu cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.